Croeso nôl i chi at Gylch y Defed. Yn ni nawr nôl yn adran Pwysau'r Cigydd. Sian Davies, nawr Llwyn Cwta. Mae yna newidiadau munudolau wedi bod fan hyn nawr. Er beirniad wedi aildrefnu y dosbarth, a mae dipyn o gyffro wedi bod yma. Os, ie. Cystadlu cyffroes iawn. Mae hi ddim wedi gallu tynnu dim allan. Mae dal yr un faint o gystadleurwyr mewn. Mae Sophie a Kai o Bonsenni yn y blaen ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd. Ie. A dyn nhw'n gallu aros o'r air cwestiwn? Ie, fi ddim gwybod, mae Daniel wedyn yn ail safle ar hyn o bryd. Daniel Jarman o'r Anidloes? Ie. A fel ni'n gweld Kai nawr a Sophie yn y safle cyntaf ar hyn o bryd, nawr maen nhw wedi cael blwyddyn arbennig lenni, gathon nhw 20,000 am oen hwrt Excel yn arwerthiant yr NSA. Recod i'r arwerthiant hefyd? Ie, recod a just yn ffantastig i nhw, par ifanc wedi dechrau lan yn gwerthu'r textiles yma ar ôl i dad a'i fam, a mae fe just neis yn gweld nhw'n dod fan hyn nawr a cystadlu yn y ffair gaeaf hefyd. Diadell teilo textiles. Teilo textiles, ie. A chwarae teg, mae'n braf i weld nhw'n ar hyn o bryd yn y safle cyntaf. Yn dosbarth wedyn pwysau 97.1 i 110 kilo. Bach yn drwm o bosib i'r Pwysau'r Cigydd fel mae'r farchnad isa? Odi, mae yn bach yn drwm. Mae 45 kilo yn neis iawn, ond maen nhw wedi cael Kai a Sophie Davies o Bonsenni yn safle cyntaf, wedyn Daniel Jarman o Anidloes yn yr ail safle. A mae'r par cyntaf yma, maen nhw wedi cael eu trimo yn dda iawn, maen nhw'n galed ydyn nhw. Ydy, mae yn, a maen nhw'n edrych yn anhygol gyda nhw, chwarae teg iddyn nhw. Maen nhw wedi troi nhw mas yn dda iawn, a maen nhw'n aros yn sgwar, a ti'n gallu gweld y cig ar y pen ôl. Reit, diolch yn fawr Sian, a ni'n sgwrs gyda Kai. Oedd Kai yn gymydog i mi flynyddoedd yn ôl. Fi'n cofio fe yn grwtyn bach. Mae Kai, llong gwerchiadau. Da iawn, boi. And you, well done, Sophie. Da iawn chi. Y ddoi nhw ddyn. Y ddoi, ie. It's a team. Well, actually, trio chi? Ie, mae'r un bach jyst ar y corner fyna. O, yn joio gyda'r war. Ie, digon o babysitters meddi. Mae peder yn yma i edrych ar ôl un bach. O, briliant. A mae'n joio siwd. Ie, gyd yn joio. Ond am flwyddyn i chi'n cael? Ie, mae'r llyn yn o'r eityn ni ar fynnyd. Ie, rhwng y job un ar NSA, ni dim ond yn delio mewn cardio coch i'r pwynt hyn. Cadw fe fynd? Ie, na, mae'n amni fod am osod o'n. Ie. A wedi Sophie ti'n brysyd ar coginio, ar canu a popeth arall? Ie, fi wedi gwneud mince pies a sausage rolls heddi am cwpl o stondin, so ie, fi bach o fysi. Dyna rai draw yn un ysmlaen. Fi wedi blasu nhw o'r blaen, mae'n lyflu. Diolch gwerchiadau. Diolch chi. Diolch.